Mae'n amedi efo'r gerdd trefnu. Mae rai mi gael hon. Yn ôl y drefn, ni'n deud y drefn, pan nad oes trefn ar drefnu, a'r wlad sydd wedi mynd i'r diawl, oes gennau hawl i hefru. Nid Brexit ydy'r unig beth fynd dreth ar wreng a bonedd. Mae codi'r dreth a llawer peth yn fwrn ar unrhyw fynedd. Mae'n rhaid asesu dis gadawn i weld os nawn ni lwyddo, ond dau yw'r rhai wrth estyn llaw yn codi braw heb isio. Asesu hyn a phrofi'r llall, does ball ar waith a thrawon, fod y cyngor sir a'r bai yn mynnu cael ysgolion. Mae'n anodd trefnu bod yn wael mwyn cael gweld y doctor, sy'n llawer haws mi gymryd vet i ffonio'r vet am gyngor. Mae'n hawdd ailgylchu pob un dim o dyniau ddim i fara. Sut felly fod na rain y byd neu taflu hyd y cloddia? Ar drai mae crefydd yn ein gwlad, ber tad a'r mab di ffrio, haws trefnu lle yn hyrnas nen a chynnu lleidfan seilo. A phaffaith haws ei wynt a'i law, caid steddfod draw yng Nghonwy, ond haws yw trefnu maes bob dydd na thywydd dibynadwy. Chwi gofiwch.